Prezidente Repúblika José Ramos Horta entrega apoiu ai-han no roupa esensiál ba família ho defisiénsia hamutuk 2000 iha aldeia Walu, iha Oekusi. Prezidente Repúblika José Ramos Horta apoiu ai-han no roupa esensiál ba família ho defisiénsia hamutuk 200 iha Oekusi, no pakote umanitáriu inklui sapatu no nesesidade sira seluk, sai posivel atu distribui liuhusi kolaborasaun ho parseiru japonés sira, no fahe iha Sentru Misionáriu Dominikanu sira Rosário nian. Durante eventu ne'e, Prezidente Ramos Horta esplika, inisiativa ida-ne'e ho objetivu atu komplementa esforsu governu nian iha apoiu ba sidadaun sira ne'ebé vulneravel liu, no Prezidente subliña, Prezidénsia nafatin iha kompromisu atu servisu hamutuk ho ajénsia governu nian, hodi hatán ba nesesidade komunidade nian iha área remota sira. Ohin hanesan mai pasiar, ha'u bá Atambua, mós bá pasiar, tanba tinan hira ne'e la nunka bá Atambua. Kupang koñese. Entaun mós liu husi ne'ebá, liu para pasiar de'it, maibé hasoru timoroan lubuk ida iha ne'ebá. Sira simu ha'u di'ak tebetebes. I depois, klaru, mai ne'e para fahe sasán balun. Balun husi prezidénsia nia orsamentu rasik, fó ho mina. Saka 200. 200. Vulneravel sira mina 200. Vulneravel sira. Maibé mós lori mós hena balun. Hena ne'e lubuk ida mai husi Japaun, husi fundasaun ida naran Nippon Foundation. Nippon Foundation ne'e, nia na'in, nia prezidente, señór ida naran Yosei Sasakawa. Nune'e mós xefe aldeia Lifau, Selfino Sole hato'o agradese ba Prezidente Repúblika tanba bele apoiu ona ai-han ba komunidade. Ha'u ne'e ita-nia Prezidente da Repúblika mai apoiu vulneravel ho defisiénsia sira-ne'e. Ne'e ba ha'u ne'e ha'u kontente tebes tanba be ne'e hanesan fó kmaan ba komunidade ne'ebé maka nia bit-laek i depois vulneravel. Tanba vulneravel ne'e kada vez sira-nia kbiit la to'o, i defisiente mós hanesan kada vez sira servisu labele, bele sustentu netik sira-nia família uma laran. Emerenciana Pinto, GKSTL News.